need to know. So we decided to get one better conversation with the MD of a Heritage Driving School, Mr. Toyin Ekundayo. Welcome, sir. Welcome to the show this morning. Good morning, dear presenter. All right, so welcome, sir. So as e be so, we say we dey discuss this thing about this our roads and about driving and all this level. So the precaution wey we suppose take as driver, you understand? But most people dey talk say, if me as I dey drive, I no care. Make I sha face my own road. Dey do am as e dey do. But people still dey talk say, as driver wey you talk say you be, you gats dey aware of other people wey dey drive. You fit be the person wey sabi o, but the ones wey no come sabi nko, how e go take be, wetin you go take do. So make we even start from there. Wetin be these things wey you feel say every driver must carry for mind first? Okay. Good morning, dear viewers at home. The basic fundamental thing that everybody have to know be say motor wey you carry for road. Me, I dey tell people, like oyibo go tell am say it's a mass destructive machine. Okay. You see, as gun dey for the hand of a policeman, you know, if you see a policeman now wey carry gun, wetin go come to your mind be say, ah, this gun, if you take am shoot If you shoot person, yes. As person dey respect that gun wey dey for that policeman hand, na so every driver suppose to dey respect the motor wey dey put for road. Okay. Because any mistake wey any driver do, person life is at stake. Yes. Yes. That person o, e fit be person papa, e fit be person mama, e fit be the next Bill Gates of this Nigeria. Yeah. And definitely, the person go come from a particular state. Yes. And the person fit come from a particular family. So, when we now talk about this issue of precautionary measures, Yes. as driver concerned, make we get some certain analysis or data. Okay. As wetin motor be, we don talk about motor. Yeah. How many motor dey for this Lagos road? Report talk am say we have close to 1.6 million cars. Inside this Lagos road, Lagos like road. This. Okay. 1.6 million cars. Yes. Wow. Now, if we now narrow it down, wetin be the measures, modus, or the administration, or the system wey produce these drivers, wey dey drive these 1.6 million cars on Lagos road? We never talk about the whole Nigeria. Yes, but just Lagos alone, Lagos gangan, yes, wey we know say na the commercial nerves of the country. Person wey wan handle motor, wey wan drive, he go know say there are certain fundamental rules wey he must know. He must sabi, yes. Whether you be governor, in as much you leave your house and you sit down for inside motor, that your title don change from husband. That moment wey you dey for that driver seat o, you are a driver. You are a driver. Na true. Na true. You no be president that time. You are a driver. Your status don change from MD of this and this company to a driver. Because if anything happen, if they carry you go court, wait, no, who is the driver of the vehicle? They no go talk say, who is this? Now, after interrogation don happen, I go talk say, okay, you are the MD of this or a particular thing. Now, make we talk small, say, wetin be the system wey dey produce all these driver? We know for this country, may God change am for better. Yes, so necessary. You go see person now, he go buy motor of 2 million. For the person, make he go to where they go teach am well well. Where he go sabi. Me, I dey tell people, na wetin you know, na no go kill you. Wetin you no know, na if it go kill person. And if that thing kill person, the person no die o. Na suicide mission, na you go. Because na suicide mission be that. Yes, na suicide mission. Because you know say this kind thing fit happen. E fit kill person. So precautionary measure when e come to driving, e plenty, sir. Okay. E plenty well well. Okay. Government own dey there o. Yes. Wey dem no do. Yes. But we no go talk say because say government no fix road now, you no go talk say you wan come kill yourself. Na about this road matter wey you talk now. When you say as government no fix road, people still dey even blame the roads for this kind situations. And for person wey be talk say, okay, he don dey drive since, so he sabi o, he never cause any accident before, he never get any problem. But na one road, one pothole, na him come spoil the whole situation. Who you go come dey blame? Because he go talk say e no be him fault. Say him dey certified, him go the best driving school. But the government no come give road wey go help am even carry out these him skills. You go dey blame government, you go blame the person. For that kind thing, I mean, I dey tell people, the road is gentle, but e no dey forgive o. Okay. You know say for Yoruba land, they talk say, when you dey feel headache, no be to cut the neck o. If you cut the neck, the person no go dey alive. Yeah. You no go talk say government no fix road. You carry motor, put for there. You come kill yourself or you kill others. True. E no make sense at all, at all. Yeah. So whether road dey okay o, road no dey. As a matter of fact, presenter, make I put am straight here. If you look at the statistics of better road and bad road, na where good road dey, gone, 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 na there accident dey plenty pass. Because people dey drive. He say road good now. Who care now? Mash am. Just dey carry am dey go. And when e happen, na that time you go remember village people. Say na that mama. Na dem dey. And that time, whether those village people wey dey talk sef, if you ask God, whether they dey chop gala and coke, dem no dey even know. They no even know where you dey, whether you dey for Lagos or you dey for Abrika. So whether road dey okay o, e no dey okay o, na that's why they call that person a driver, no be a pilot. Because most people dey want make the motor, they no want drive am. They want make they fly am. Well, looking at one other argument, Dave, you say, yes, sir. So people dey talk say, if I buy, I spend plenty money, buy motor, wey as I dey buy am, they dey tell me say this one, e dey run so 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 kilometer per hour, e get so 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 engine, e dey do this, e dey strong. They go want test wetin they use their money buy now. So who you go, shey you go blame these people wey dey tell you say if you buy this car, e dey run, e dey fly, or the person wey buy am, e wan use him money, shey you go blame am say he use him money well? Okay, you talk well, sir. But make we narrow am here, sir. You know say if you go to police station, me I dey tell people, you go police station, you see accidental motor wey plenty. Yes. For there, no be so? Yes, e dey. When you ask people there, where that person wey drive that motor wey don get accident, make we analyse am well well. See this calabash now. You know say e dey here now. I dey see am. Even though if I break am now, no be everything don break, abi? Yeah, you go still see some of am. But the water wey dey for inside the calabash, where e dey? E go run. E no go throway? Yes, e go run throway. Okay. The person wey use him money to go buy that motor, after e don buy am finish, listen o, the person wey buy the motor na graduate o, e get degree o, maybe e even get like two or three. Make I no go far. If you talk about what is called value, value in life. Yes. If I say, okay, wetin be your value now as you dey here? If you value me, maybe with wetin I get, well, the education wey I get now, maybe I fit value myself. Let's say 500 million. If you value yourself 500 million too, wait o. Yeah. Na you be that o. Motor sef wey you buy, let's say na 2 million. Yes. Abi? Yes. So we're not talking about 502 million. Yes. Na im dey for road. Value o. Na value be that, yes. Okay. Now, Which one matter pass? When you, living thing, when you go school, mama struggle, papa struggle, people depending on you, You come buy an ordinary machine. That machine come dey begin dey drive you. Use, wait o, na you use your money go buy am for market o. Yes. Yes. And na your value, na im produce the money wey you take buy that. So is that the value that matter most, or the machine wey you buy? The redeem. The redeem wey the machine go give you. So if people fit sit down well well, make dem analyze this thing, say nothing compares to life. True. Life no get duplicate. True. You see, if you want me to talk about this issue of this accident, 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 me, e dey make me dey cry most times. Yesterday, verifiable data. Yes. An accident happened in Bauchi State. 22 people burned to death. Wow. In front of my office there, on the 24th, wey people dey jollificate, okay, December, December wan come. Trailer mash person head, break am. As the person die, see, heart, na hand dey take dey pick am. Medulla, na hand na dey take dey carry am. Eye, dey take hand dey pack am. Now, if no be say the people wey that okada man carry, dey dey wise, when the okada dey struggle road with with the trailer, with the truck driver, the three of them for die. And you know what? By my little investigation, those two guys wey dey on top of that okada, dem be corper. Now, imagine what those corper go be tomorrow. Na true. So, motor no be something wey be say, I don talk am say na mass destruction machine na im motor be. But if person use im money buy am, na jeje, jeje, na im person go dey do am for road because of tomorrow. Na so, na so. Oga, you don speak very, very well. Looking at the situation wey things, how things dey be for this country, and you come see say some people sef no dey even go better training to dey learn how to drive. Some people just feel say, na if I don sabi match brake, match acceleration, change gear, control steering, I don be correct driver. They no know say e go beyond that one. Also, psychologically, you suppose know wetin you dey do. You suppose dey aware of things wey dey around you. But as you wey be oga for driving matter, shey you feel say for Nigeria wey we dey, we dey do psychological evaluation and impartation for driving, for our drivers wey dey road, or we just dey teach them the skill to say, "Oya o, you don turn left, turn right, oya, dey go, we don certify you"? E dey happen? Shey we dey do psychological evaluation of people wey we dey certify as, "This one, you be driver, take, dey go"? E dey happen? E no dey happen. Now you see. Make we talk true. You see? But see, the problem here, na holistic problem. Okay. As oyibo dey talk am. You see, one, when you look at our constitution for this Nigeria, na im be number one problem wey dey give us wahala. For that constitution, you know say we get concurrent constitution, and we have the, wetin be the other exclusive? Exclusive, yeah. The one wey be say federal government go fit do, wey be say state no get matter, no get mouth inside that one. The other one, na state na go determine, and federal government go still hold am for hand, say, "Okay o, if we agree, you no fit do this thing, I still be your elder brother." Na true. Our constitution no allow some better thing for this country make e happen. Now, number one, if we dey talk say, okay, person talk say, okay, he wan drive. Yes. The first question wey we go ask be say, wetin be the modus? Wetin be the administration system wey dey produce that driver? Yes. You know say you be presenter, you go school. After you go school finish, you go go certain one or two training. Yes. Abi? Yes. Before your MD here go talk say, okay, you sabi. You sabi the work wey you do. They go don even harass you. They no even, sometimes they go even carry you here, enter there. They no go tell you say, you want to come and do audition. Yes, abi? Yes, yes. The time wey you never even expect. The same thing happen. You say, person wey talk say wan be driver, by virtue of the Road Safety Act, person must do six compulsory tests. Okay. Number one, mental test. Mental test. This one no be say they just use one abracadabra do am o. You go go certified hospital. Okay. Wey doctor, wey go school, wey get certificate, yeah, wey people know, go give you certificate. Okay, we don evaluate your brain. Im brain dey work. Number one, brain test. Number two, eye test. Okay. Number three, epileptic test. Okay. Number four, hypertensive test. Okay. Number five, blood test. All right. Number six, oh, I don forget o. Number six, I go remember now. Okay. Now, presenter, the question wey we go ask now be say, how many certified hospital na we get? You know say person wey wan born pikin, him go marry o. Yes, no. He go get wife. No be so? Except if you wan do like the way they take born Jesus, abi? Yeah, yeah. By Holy Spirit. So how many qualified hospital? Make government tell us how many qualified hospital wey they approve, wey they do that kind test. Wey dey run this kind test for people. For Nigeria, make we talk better truth. Make we want this country to go forward. Our government dey give driver license to people, driver, without testing. Make we talk the truth. Just be like say, as you go carry gun now, go give cultist. Wetin you go use am do? Na to kill people now. You no go use am do better thing. So, government no suppose to dey allow the system wey dey on ground now, wey dey take dey give driver license now, no be only porous. I dey call am say e is inhuman to Nigerians. Because as people dey die every day, yeah, government dey make money o. And you go pay for the license. But make we look around. When government go talk say, okay, they get money for driver license, they get am, get am, get am, get am. The money wey they get, when the driver go take the motor, go kill person for road, where they go carry that person go? No be hospital? Na hospital now. Wait, who build the hospital? Na government build the hospital. Yes. So here, I talk am say, penny wise and pound foolish. Oga Toyin, these things wey you don talk this morning, they're very, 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 very necessary. And I talk am say a lot of people no dey even look into all these things. See the kind test wey we suppose go through to make sure say we dey fit to even enter road. He don give us the better analysis on the six necessary tests wey we suppose dey do. But as e be, some people no dey even waste time do that one. They go just go pay money, say, "Okay, oh, I don sabi, I'm old enough." Shey na 18 and above, abi? Presenter. I don sabi. No be even 18 and above. But na officially, they dey say na 18 and above. I know say na 18 and above. Yes. But I don talk about the test now, abi? Make we talk the truth here. If person no sick, if person no well now, they say, okay, doctor no go give am injection immediately o. He go test am first. He go go, make he go do blood test. Yes, to be sure of If na malaria, tell say how many parasite of malaria dey your body? Inside, yes. So if na Fansidar he go give you, he go tell say, okay, no use this higher dose. Take am small, small, take am small, small. Yes. Now, if person talk say he don finish from driving school, or he don sabi drive, know say the law, make we talk am again. The law sef wey talk say na certified, na licensed driver, na him suppose to dey, suppose dey road. No, dey with person wey wan learn motor. Yes. That law, e no make sense o. E no make sense. Na food o, but that food no done. Because why? The person wey you talk say na licensed driver, a mechanic fit be licensed driver, no be so? Yes. You too, you get license now. Yes. So, na im be say, you no go road safety training academy. Yes, e get one better thing now wey road safety dey do o, make I talk am. Okay. If they no talk, if they no do well, me I go talk am. Na so now. Because na our country. Na our country, na everything gats be okay. Because my daughter now go go school. Abi, na person, na driver na go drive am go school. Yes, now. If the driver no sabi, Na wahala be that. If e happen, wetin I go talk? I will now go talk say, no, say na the popular thing. Abi, If e happen, you go say na Christian. They say the Lord giveth, the Lord taketh. God no dey kill like that. Na so. And if na Muslim, they go talk say, na from God na we come from, na from God na we go return. No be so. No be so, my brother. Na true. So wetin I be dey talk be say the government wey dey give person driver license. Yes. Make we ask ourselves o. This one na verifiable fact o. Me I dey talk here. Okay. Go to any state in Nigeria. No state get what is called driving range. Driving range. Yes, sir. Okay. Na where you go carry person wey wan learn motor, carry am go. Our government, all the land wey dey for Nigeria, they don sell am finish. You see, that's why I talk say, see, this our constitution, e dey handicap some people. No be all governor bad o. Yeah. Some get sense wey they wan work. But that constitution, e don put handcuff for their hand. They no fit do anything. Now, make we ask, how many states get driving range? No one. Those wey get, I no go mention one state there. One state get, but I no go mention so that people no go talk say whether I be PDP or APC. I tell say no, I no be. But if you go to that state now, ask them, na party na they do there. Yeah. They don turn the place to change the place. Yeah, the original master plan wey that government wan take that thing do, they don convert am to another thing. Wow. Okay, after that one don finish, okay, who talk? Where they dey test those drivers? No state in Nigeria get testing cars. Okay. Na live program be this o. Yes, sir. Make we talk am. So that make this country make e better. No state get say, okay o, person talk say he don finish driving school. Okay, make we test you. Make we see whether the thing wey you learn, whether you fit, whether you know say for Britain now, if you no sabi drive well well, if you go their testing ground, they will tell you say once you fail, they will tell you say you are too dangerous for British roads. So you go again, go, Which system dey for this country wey dey test me? Wey I talk say I mean, I sabi drive, wey go test me say, okay, I dey competent. We call it competent test. No state for Nigeria get. And every year, every day, government go dey collect money for driver license, collect money for driver license. Me, I go talk am say no value for that driver license wey they dey give us. No value. There's no value because assessment no dey. Wey go say, okay, we don do this one. Dey competent. Na you dey. So na you come and say why government sometimes they no dey sit down, dey reason all these things, say this thing wey we dey do. You see, over and over, you go see government, you go go. We wey be say we be stakeholder, we go talk, we go advise them. Yes. They no go hear. That government go go. Another person go come. Yeah. No, my question be say the person wey dey for outside, you know say the governor of Lagos State now, wey go come, we never know. Abi? But this one wey do now, even if he dey busy now, say he no dey hear us. What of the one wey dey for outside now, wey never become governor? He no dey hear. Well, Oga Toye, because of time, this matter wey we dey talk, so the thing dey very, very necessary for people to hear am o. But because of time, we go need to wrap am up for here, and we'll definitely bring you come again so that, because as the precautions wey you talk say we need to learn about driving dey plenty, but you don give us a few ones wey we go need to look out for. And I know say those six things wey you talk, as for people wey dey watch us, if you know say you never do all this kind test, I no sure say you dey qualified to even enter road. But as the matter take be so, we know as the Nigerian factor sef dey enter all these kind things. And as Oga Toyin don join us for here, he don talk some kind necessary things wey dey. Na the MD of Heritage Driving School him be, and him get all this information, all this knowledge.